Gue emang bangsat. Tapi gue gak pernah ngejelek-jelekin orang lain apalagi sahabat gue sendiri. Gue emang bejat. Tapi gue gak pernah ngambil hak orang lain apalagi nikung pacar sahabat gue sendiri. Gue emang kasar. Gue emang keras. Penampilan gue emang brutal. Tapi gue tahu kok cara sopan santun ngomong sama orang yang lebih tua. Apalagi orang tua gue sendiri. Kalau ada yang berpikiran buruk tentang gue, bilang sama dia. Suruh ngopi bareng. Biar gue kasih tahu gimana caranya menilai orang lain tanpa harus melihat penampilan. Jangan lupa senyum hari. Bye.